Ssalamu ɛlikum. Kiwem umatwem Hani. Vidéo n nhar-a, qber i dis ɣa bdiɣ, niɣ qber i dis ɣa nessiwer, a ken-ujjeɣ ak ictenni n vidyuwat a ten-tẓam, bac a nessen mix ɣa nessiwer nhar-a. Qqimet kinaɣ bac a tẓam vidyuwat. No, no. Hermano, se está lanzando en puto paracaídas. Ha caído en puto paracaídas, hermano. Increíble. ¿Qué hostión se acaba de dar? Llama, llama a la Guardia Civil. Llama a la Guardia واحد راه بغى يدوز بالباراشوت، راه في تعرورت الباز، راه طالع. راه طالع، قول. راه طالع، راه غادي. راه غادي، غادي. عندو الريح، غير ردو لهيه. راه غادي يطيح هنايا. يلا، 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 يلا. Mamec teẓrim a lixwan, vidyuwat-ayna mu'axxaran. Vidyu amezwar itwasejjel niɣ itwaxreq x uca ɛam zeggami. Amma vidyu wis tnayen, yeffeɣ-d yumayen niɣ di tret iyyam. Bac tessnem xmi tbellaɛent tiwwura a lixwan, bnadem itegg jamiɛ lḥulul bac a tent-yarẓem. D wa, yeɛni, d lmuckil iweqɛen danita. Mamec nessen din aṭas n ṭṭuruq a lixwan, i zi, yeɛni, thajaren iwdan. Mamec nessen mu'axxaran, din tiɣarruba, niɣ zzman, tuɣa din tiɣarruba, g ijj n lweqt tuɣa din pasapartit, mamec tuɣa nessen tuɣa ffɣen-d, ṭaḥen s pasapartit, awarni Turkiya, iwdan, niɣ ggin ixef-nsen ḥetta annahu d llaji'in, kkin Turkiya, u zid, u zid, u din lbeɛḍ tuɣa tekken, yeɛni, iqudas bac ad adfen ɣer Amric, zid, din tuɣa tekken ɛawed teggen msakin, tekken, mamec as-qqaren, asɣun, tuɣa teggen asɣun i zi imenneɛ uɣarrabu, tgeɛɛden dis a lixwan di Amric, walakin awwel merra, ṣṣaraḥa, i nẓar annahu iwdan sxeddamen parachute bac ad adfen ɣer Amric. Vidyu-ya a lixwan zi Amric, s tnayen fi lḥaqiqa, ijjen azɣat, u nneɣnit ɛama. Tsemma di yumayen ma di tret iyyam i t-ẓriɣ di social media, nniɣ-as a kiwem-t-carceɣ. Mamec dawem nniɣ a lixwan, lil'asaf annahu tsemma xmi ccabab i zi s-tneqḍaɛen iseɣwan neqqar-as, xmi teggen jamiɛ lmuḥawalat di tmurt-nsen, ad afen lḥell, ad afen lxedmat, ad afen lɛic lkarim wa tifen ca, idan min itɣiman hiya d lhijra. U mamec tessnem, niɣ mamec kiɣ xezzam, rebda qa iɣarruba, tiɣarruba teffɣent zi Arrif, yeɛni s ijj l'aɛdad kabira mu'axxaran, taqriban di yumayen, di 48 saɛa taqriban, ffɣen 200 waḥed. U aṭas a lixwan n tcurat ḥaliyan, mamec qqaren, yayt bab-nnes, tsemma ccabab i wa iruḥen ca i din izeddɣen, qqaren-awem a lixwan belli annahu tcurat wa qqimen ca, ɛemmaren mecnaw zzman. U fi lḥaqiqa nican, xmi ntaf ɣar lqhawi a lixwan, beɛḍ n lqhawi, mamec tuɣa xmi tira tcamma, niɣ matalan, wa qqim ca, tuɣa s ijj n lkatafa, annahu ccabab tferrujen jmiɛ, tmunan, ḥaliyan a lixwan, tafet tnayen, mara tuɣa tmunan rebɛa, tafet tnayen, niɣ ijjen iqqimen, tlata uyar. Wenni iqqimen ɣas lmuckil lwaḥid huwa annahu wa ɣas minzi tsemma i zi ɣa yaḥwa. Nhar ccabab xmi kis tessawared, 90 di 100 a lixwan iqqar-ac 11 melyun i zi ɣa yaḥeɣ teqseḥ. Din rebɛaḍ a lixwan tɣaman, triskan s lḥayat-nsen, tekken Turkiya. Mamec dawem nniɣ a lixwan, wah, ad tinim, ma din ɛad ccabab tekken Turkiya, ma din ɛad abrid, yeɛni, di Turkiya, fi lḥaqiqa din abrid a lixwan, din iwdan tekken-t ɛad, walakin nta u zzher-k. Mayemmi? Li'annahu dduwal din ɣirin, matalan, jar Lyunan d Maqdunya, lmuhim, dduwal a tina n Belqan, din ijj n muckil imɣar annahu tsemma tɛeddaben lmuhajirin i sen-itekken xmi hen-menɛen, wi inejjmen qa tsemma inejjem, amma walakin wenni iḥeṣren dinni, qa ttekk xas aṭas a lixwan, u d wa tsemma ijjin ccabab tɣaman di rebḥurat, wa tekken ca, yeɛni tsemma jjihet n Turkiya. Mamec dawem nniɣ a lixwan, baqi ccabab ɛad itfekka, wenni ɣa tesseqsid, wenni ɣa tessiwred acini, ḥetta mu'axxaran a lixwan, din rebɛaḍ qqaren-ac qa ddakkaren, ɛeqben-d rebɛaḍ ccabab, mayemmi? Li'annahu tbeddel xasen zzman, niɣ tuɣa din rebɛaḍ tuɣa yenda mliḥ, nnan-as a nbedder, Xmi ttakwaḍen dinni ttafen annahu tsemma ur ǧi bu mamec tuɣa tṣewwan, matalan. Xmi nessawar ak rebɛaḍ n ccabab danita di tmurt-nneɣ a lixwan, neqqar-as a weddi qa dinni iwdan tɛaqaben-d, xaṣṣatan tsemma mamec qqan annahu wa din bu, ktar n yiwdan wa ɣa ǧi bu fisyu, matalan, n xedmet, tɛaqaben-d. Xmi kis tessawared a lixwan, qqared-as qa din aṭas n yiwdan tɛaqaben-d, ljawab-nsen tsemma ccabab ɛad wa iruḥen, itfekkan ad iraḥ, iqqar-ac kur ijjen d arezq-nnes. Kur ijjen mani d as-ictab ad icc arquz n uɣrum. Yemken qa mecḥal tuɣa nessen zzman, tuɣa traḥen, dakkaren-d. Qa laḥedd l'an, laḥedd ssaɛa, aṭas i ɣa yaḥen u aṭas i d-iduren. Min xseɣ ad awem-iniɣ da, huwa annahu tsemma lfikra-ya annahu wa ntriḥ ca, qa wa din ca, wa teǧǧi. Annahu tsemma Urupa wa teqqim ca, qa wa teǧǧi min din ɣa tegged. Ccabab n Arrif beɛda, lfikra-ya ta wa ɣas nteǧǧi di lqamus, wa annahu Urupa wa dayes ca ntit, wa Urupa dayes, Urupa teṣbeḥ, Urupa mara teggid lqanun, yeɛni, atɛiḥed neqqar-as neccin, waxxa lmuɛanat ad tiri ɣa umezwar, walakin bac as-tinid annahu Urupa wa dayes ca, wa yeqqim ca, qa ta mustaḥil. Mayemma a lixwan, ta ɛan tejriba zzay necc, ad awem-t-ɛawdeɣ, annahu tuɣa din ijjen zi familya, annahu tsemma tuɣa muqbil x zzawaj, manaya ssawreɣ ɣawem taqriban yemken ca n 12 sna niɣ 13 sna. U mamec nessawar niɣ mamec netseqsa, ntaf, yeɛni, zi zzman awar ay yeǧǧa wanita. Lmuhim, tuɣa tmuqbil ɛad zzawaj, ak ijjen n familya-nnes, annahu ad iraḥ lxarij. Lmuhim, qqim di, yeɛni, tsemma jmiɛ, reɛmum, kda. Bda ssawaren, tuɣa wa ǧi bu di lmunasaba-nnes, innama di lmunasaba n ijjen lɛaila nneɣni. Wa ssiwren kis ma qa cɛad kda, kda, lmuhim, ma qa tsemma qec muqbil, mwatu ya. Inna-as, in ca Llah, mara yectab, mara yekteb ya Ṛebbi qa ad aḥeɣ, ila axirih. Lmuhim, nnan-as lɛaila-nnes, a weddi, qa xsec ad tessned, qa Urupa wa teqqim ca am ijjen lweqt, qa Urupa tbeddel, Urupa teqseḥ nhar-a, qa mec tuɣa lwalidin-nneɣ wa ǧi bu mamec neǧǧa neccin, lmuhim, rha dawa. Netta ssida wa ɣas isri ca, tuɣa ɣas ijjen lhadaf, iqerrer annahu ad iraḥ, u yekteb-as Ṛebbi lɛalamin iruḥ. Nhar-a xmi kis tessawared, yeɛni, lḥayat-nnes tbeddel, wa teqqim bu mamec, yemken maɛlik ɣas isra, ilaq tɛad d wenni tuɣa nessen, walakin ḥaliyan annahu rami yuya, yufa lḥayat-nnes tbeddel, ixeddem ra netta, ɣas taddart-nnes ra netta, yeɛni, tsemma neqqar-as neccin mustaqir maddiyan, maɛnawiyan, aq-t mliḥ. U xmi tessawared di nnuqṭa-ya a lixwan, nec aṭas n yiwdan ssiwreɣ kisen, yeɛni, mɣan, netɛarred, iqqar-ac annahu awar-a tuɣa, yeɛni, cwayt zi rebda yeǧǧa, annahu tsemma Urupa wa dayes ca, wa dayes teqqim ca, zi rebda nettsrat. Idan ḥaliyan xmi tessawared, niɣ tɛarred ak ccabab n tmurt-nneɣ, teqqared-as a weddi qa ḥeqqan. U ḥeqqan, nessen annahu Urupa wa teqqim ca am ijjen lweqt, yeɛni, lɣala, sawa di lmaɛica, lɣala di ccra, lmuhim, aṭas n leḥwayeǧ. Walakin, netta wa yetfekkar bu yammu, ccab ameɣrabi iqqar-ac tiwwura da bellɛent. Wa ɣari da walu min da ɣa ggeɣ. Ra rxedmet, la mustaqbal, mara xeddmeɣ, qa xeddmeɣ nhar-a, tiwecca xmi d ɣa kkaɣ, qa wa din bu rxedmet. Amma ma tfekkared ɛad ad tegged mec t-as-qqan, la CNSS matalan, ad teqqim xmi ɣa tarritired ad tafed mandat, nec tafed xak, ad ay-tinim, wah qa mujud di Lmeɣrib, Lmeɣrib qa itegg manaya, wa qa ikiwem. U da ɣa inin manaya, sini wa qa ikiwem, ḥeqqan. Walakin xedmet i ɣa txedmed bac ad tessidfed ɣer ṣṣenduq n ḍḍaman lijtimaɛi, mani teǧǧa rxedmet-nni, ta d tamezwart. Ad ay-tinid lla, qa din rebɛaḍ xeddmen tagin, matalan, ad ssidfen ijjen mandat, qa wa s-tqeddi, ma s-tqeddi nhar-a, simant n lixwan itɛicen di Urupa, qqan-ac riɣ ra lazma tsemma kda, kda, kda. Mani ɛad di tmurt-nneɣ, annahu ɣa kaman tfawt nhar-a qa yeɛni nasen, mara tcarrid xlaṣ, mara ɣa k-iḥenjan xlaṣ, cigga mandat i ɣa izayden i bnadem, annahu ad issidef ɣer ṣṣenduq n ḍḍaman lijtimaɛi. Lmuhim, a lixwan, mi xseɣ ad awem-iniɣ huwa annahu ccabab, kur ma tebtakarent ci ḥajet jdid, awwel merra nẓar bac ad tafed ɣer Amric s parachute, ṣṣaraḥa, ijj libtikar ɛajib wanita. U mi d awem ɣa iniɣ, yeɛni, madam annahu qa-neɣ nedda kur ma nẓar ci ḥajet jdid, u à part, yeɛni, ka naṣiḥa tanita i ca n lixwan mara tferrujen dayneɣ, ɣas lɛailat, niɣ matalan ca ḥedd zi tmurt-nneɣ itferruj dayneɣ, qqar-as ɣas tarwa-nnes niɣ i aytma-s, id ma tuɣa yak ijjen ssiyed isɣara talimant, أكثرية الشباب يمزيان، 20، 21 سنة، الإخوان، B1 نيغ A1 أليمان، uzzun ixeddamen, uzzun fisyu, ḥa ad iɣar amezwar, ad iksi diplôme n tɣuri, niɣ ad ig tɣuri, qa wa d lhadaf, ma ḥenda min iṣebḥen, ma ad tɣamaḍ s lḥayat-nnec, ad teččeḍ 11 مليون, ad tekkeḍ di rebḥa, wa ssineɣ ma ddar ma lla, ma ḥend ɣak ɛam, matalan, wa tikwiḍ ḥetta lmebleɣ-nni 11 مليون, ad teksiḍ diplôme, ad tɣaḍ, ad traḥeḍ mɛezzez, mkerrem, matalan, ɣar Uliman iḥdajen ixeddamen, ad traḥeḍ siri-nnec d azirar, s mandat, ad dini lbeɛḍ teggen-as mandat amezwar, xan suɣ, tsemma bnadem ad ig stage-nnes, ad iɣar mliḥ, ad yestaqer di lxedmet nican. Ci tban-ayi-d مليون di 100 تتفق ak lixtiyar wis tnayen, هو أنه bnadem ad iraḥ muɛezzez mukerrem, s tɣuri-nnes, s diplôme-nnes, ḥsen zi mara iriska s lḥayat-nnes di rebḥa, الإخوان. Wa ssineɣ ma ad yaweḍ, ma wa tikwiḍ ca, ma buḍ ad yaweḍ a h-idaren. Mamec d awen-nniɣ a الإخوان, ijj n ssidi nneɣ, inna-yi أنه dini tettan aṭas n lexdayem di Urupa, yemken الإخوان, الجالية ǧan di, خاصة Aliman. Ssawreɣ x Uliman, tettan ixeddamen, u الجالية ǧan deg Uliman yemken kid ittafqen niɣ ad idarin matalan, mamec sriɣ أنه أكثرية ɛad min tettan ktar, firmirut, أنه ɣas nnuqs di firmirut. U إن شاء الله, manaya netmenna zi ccabab-nneɣ أنه waxxa yamna ad raḥen s ijj fisyu على الأقل, tsemma zzay-s xedmen dinni. U d wa d lvidyu, الإخوان, carceɣ-t kiwem nhar am rebda, bac ad tessnem أنه ccabab qa wa itfekkar bu di tmɣart, rebda itfekkar ɣar warni waman. Tcekkreɣ kenniw aṭas, الإخوان, x lmutabaɛa, وكالعادة ar ijj vidyu nneɣni إن شاء الله, wa tettut إن شاء الله like d abonner wa d aɣ-ixeṣṣan. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.